Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije. Mw'izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Turasabikanye ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu Njiri ya Mariko ku kigabane cyaho cya 12 duhereye ku karongo ka 28 kugeza ku karongo ka 34. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo ibwirizwa riruta ayandi. Umwe mu banditsi nawe yari yabumvise aho baharira, abonye ko yabishuye neza aregera amubaza ati, ibwirizwa rya mbere muri yose ni irihe? Yezu aramwishura ati, irya mbere ni iri: umviriza Isirayeli, umukama Imana yacu niwe Musa mukama. Urakunda rero umukama Imana yawe n'umutima wawe wose, n'umushaha wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'ububasha bwawe bwose. Irya kabiri ni iri: urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wowe nyene. Nta rindi bwirizwa ririho riruta ayo. Nyamwanditsi amubwira ati, niko mwigisha, uvuze ukuri kwamye, yuko Imana ari imwe nsa, kandi ko atayindi iriho atariyo. Kuyikunda n'umutima wose, n'ubwenge bwose, n'ububasha bwose, no gukunda mugenzawe nk'uko wikunda birutana kure inkuka zose n'imbagwa zose. Yezu abonye ko yishuranye ubwenge amubwira ati, nturi kure y'ubwami bw'Imana. Nta wabaye acubahuka kugira ico amubaza. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Alleluya, amen. Alleluya, alleluya, amen, amen. Bana b'Imana, turasabikanya iri jambo ry'Imana twitonze kugira turushirizeho kuritahura. Ijambo ry'umutwe twisunga riravuga ngo ibwirizwa riruta ayandi. Tuzi ko umukama Imana yaduhaye amabwirizwa 10. Ariko uko biri kose mwaye mabwirizwa 10, reka turabe iryo bariruta ayandi. Akarongo ka 28 kavuga ngo umwe mu banditsi nawe yari yabumvise aho baharira, abonye ko yabishuye neza aregera amubaza ati, ijambo ry'Imana ritwereka ko umwe mu banditsi yegereye Yezu. Mbese ugiye guhera ku karongo ka 18 aho dusanga ijambo ry'umutwe rivuga ngo ivyerekeye izuka ry'abapfuye. Aho ni hamwe bariko barabaza Yezu ibijanye no kurongora, n'ukuntu hoba hariho watoye umugore agapfa atavyaye. Babaza Yezu, ushaka gutahura neza ucubisoma guhera ku karongo ka 18. None rero Yezu yarabishuye ibyo bariko baramubaza, kandi bimwe harimo n'imitego. Ariko Yezu arabishura ngo umwe mu banditsi rero yumva Yezu yabishuye neza, yabishuranye ubwenge, yumva mbese muri make yarakunze Yezu kuko yumvise ukuntu uko Yezu yishuye. Niyo mpamvu rero ubu mwanditsi yamwegereye agira ashaka icyo yibariza Yezu. Reka twumve ingene yabajije Yezu. Ibwirizwa rya mbere muri yose ni irihe? Uwo mwanditsi abajije Yezu ibwirizwa rya mbere ni irihe. Nukuvuga mu mabwirizwa 10 Imana yaduhaye,
ubu mwanditsi yipfuje kumenyamo ibwirizwa ryo bari rutira irindi canke yumve uburemere bwa rimwe rimwe. Reka rero twumve icyo Yezu yoba yaramwishuye. Ni kuri 29. Yezu aramwishura ati irya mbere ni iri. Agira avuge irya mbere: umviriza Isirayeli, umukama Imana yacu niwe Musa mukama. Yezu yishuye wa mwanditsi n'abandi baraho, aravuze ngo umviriza Isirayeli, umviriza Isirayeli, umviriza Zipora, umviriza Maria Margarita na Bucumi n'abandi n'abandi, umviriza wari we wese. Urakunda rero murantunga. Umviriza Isirayeli, umukama Imana yacu niwe Musa mukama. Isirayeli yumviriza umukama Imana yacu niyo Musa mukama. Nukuvuga rero umviriza abarundi, umviriza abanyarwanda, umviriza Afrika, umviriza Amerika, umviriza wowe wari we wese, umukama Imana yacu niyo Mana ya mbere. Aracyabandanya kuko 30 aravuga ngo urakunda rero umukama. Imana aravuga umviriza Isirayeli, umviriza uwari we wese, kubera ko Yezu yarahagararanye n'abanyisirayeli, yarahagararanye n'abo banditsi n'abafarizayo n'abamupinga harimo n'abamwemera, ariko arababwira ni Isirayeli yose umviriza. Urakunda rero umukama Imana yawe n'umutima wawe wose. Urakunda umukama Imana yawe n'umutima wawe wose, n'umushaha wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'ububasha bwawe bwose. Haleluya, amen. Bana b'Imana, nyimba ibi bintu byariko birabwirwa abanyisirayeli, jewe Paul umusavyikazi w'Imana nzima, nk'abafisi y'Bibiliya vyanditsemo kandi yanditse mu Kirundi. Kiriya gihe nyimba bavuga mu Kiyaramiya, bari bafise ururimi rwabo bariko baravugamwo, ariko uyu munsi tubyumva mu Kirundi, mu Kinyarwanda, mu Gikongo mani, mu Giswahili, mbese mu ndimi zose. Byumvikane ko uyu mwanditsi natwe yatugiriye neza kubaza aya majambo Yezu, hanyuma Yezu akayishura, natwe akaba yaratugezeko. Rero ngurakunda umukama Imana yawe, Imana yawe nshuti yanje, si wowe wiremye, twaremwe n'Imana. Dukunda umukama Imana yacu. Yezu arabandanya: n'umutima wawe wose, n'umutima wanje wose, n'umutima wawe wose, n'umutima wawe wose. Mbega umutima wawe wose woba ukunda Imana, ukundisha Imana. N'umushaha wawe wose, mbese umutima wawe wose, umushaha wawe wose, umubiri wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose. Ubwenge buba mu mutwe, ariko umushaha n'umutima nibaza ko ari cyo kimwe. Mugabo waba umubiri wawe wose, iyo uri kuraza gukora icyiza ujana umubiri wawe wose. Rero uwo mubiri wawe wose uwukundisha Imana. Iyo uri kurasenga uvugisha umunwa, cyane se biraza mu mutima no mu bwenge bwawe bwose. Mbese niko Yezu yatwigishije, niko yatubwiye. N'ubwenge bwawe bwose, n'ububasha bwawe bwose. Mbega rero mu bubasha niho tubona ibihimba byose by'umubiri. Ububasha bwose, amaboko yawe, amatwi yawe yo kumviriza abagwaye canke abari mu ngorane, canke yo kumviriza ijambo ry'Imana. Umutima wawe canke umushaha wawe canke ubwenge bwawe bwose. Byose amaguru yawe uyakoreshe mu kumviriza Imana canke mu gukunda Imana.
n'ububasha bwawe bwose, mbese ubwo bubasha bwawe bwose ubukundishe Imana. Akarongo ka 31 nako karavuga ko iryo ni ryo bwirizwa rya mbere tubonye, kandi ntiwoba ukunda iyo Mana, ukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'umubiri wawe bwose n'ubwonko bwawe bwose, ntiwoba warishize mu gukunda Imana ngo kikunanire kubahiriza ayandi mabwirizwa. Kuko mu gihe ukunda Imana uzobuzi neza ko Imana yanka ubusambanyi, nihaze ugukwegera mu busambanyi n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, uzomubwira oya, uzanka. Nihagira ugukwega guhendahenda ati burya wonyicira zitora, wowe utora akagafu gusa ugenda ugaterere mu nkono yiwe, uzobukoze. Aho nyene mu gihe uzokunda Imana nyene ntushobora kwemera kuza kwica Zipora canke kuja kwica Maragarita canke se Bucumi n'abandi gutyo. Umutima wawe wose ukundishije Imana, ukunda ibintu byose Imana ikunda, nibyo wisunga. Rero irya kabiri naryo riravuga ngo n'irya kabiri ni iri: urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wowe nyene. Ngo urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wowe nyene. Nyimba twabonye rijya rya mbere gukunda Imana n'imitima yacu yose, nibyo tunanira gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda twebwe nyene. Muri iki gihe rero turimo, abantu benshi ntibakundana, abantu benshi turankana, benshi tukankana atacyo dupfuye, ariko ijambo ry'Imana ritubwira gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda twebwe nyene. Mu gihe ukunda Imana, tubonye ryabwirizwa rya mbere ryo gukunda Imana n'imitima yacu yose, biraduha neza no gukunda bagenzi bacu, ku buryo mugenzi wawe umwiyumvamwo, wumva ko kumugirira ubuntu ukamuha ku byawe atacyo bigutwaye. Nkiri ngaha hari umuntu twariko turaganira twariko tuganira ibintu, twama tuganira n'abantu, tuganira ibintu bimwe na bimwe. Rero sinzi ukuntu twariko turaganira ikibazo kimwe mu bana sanzwe b'imfubyi. Mugabo hakaba bamwe bantereye impungenge, bambwira bati sha wewe hari igihe urenza cyane gufata nk'umuntu ukamwizera ukamuha inzu ngo ayibemo canke nyene ayibemo, utitaye ko umuntu agirira amasezerano yuko azogera igihe akavamo, ati burya hazogera igihe bihinduke usange biragoye kumukuramo. Je nkavuga ati je ibyo nta na kimwe bimbwiye, kubera ko iyo Mana ituma jewe nkora ibyo niko ndakora, ni nayo izotuma uwo muntu nyene, mbese nyene bana b'Imana, je hari igihe nikorera ibintu byanje, wenda hakaba hariho nk'abonca intege, mugabo je nkumva umutima wanje mvuga ati none nk'ubu je ntagiriye neza umwana w'imfubyi, mbega jeho iyo nza kuba ntakiriho, nkuba abana banje baba babayeho gute? Kandi nanje nagiriwe neza n'abantu data yari yaragiriye neza. Niyo mpamvu ari ibyo shoboye sinoreka kugirira neza umuntu agowe cyangwa umwana w'imfubyi. Nshuti zanje rero, iri bwirizwa rya kabiri riravuga ngo, irya kabiri niri urakunda mugenzawe nk'uko wikunda wowe nyene. Bishobora bake kandi birashoboka. Mu by'ukuri sinovuga neza ngo nemeze 100% ko dukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda twebwe nyene, ariko urashobora kugira 80%. Kandi ikindi nacyo, mu by'ukuri hariho umuntu
ashobora guhebera ikintu mugenzi wiwe kugira mugenzi wiwe nawe ararariye. Hariho abantu bashobora kwishonzesha bagafata ibyo bari kurya bakavuga bati reka twisonzeshe ibi bintu uyu munsi canke reka nishonzeshe ibi bintu uyu munsi ndabifashishe umuntu runaka. Canke je ndashobora kuvuga ati ndashobora uyu munsi canke umunsi runaka nzisonzesha kandi ntegerezwa gukontorora amahera nari kuba nariye. Nyimba uwo munsi nari kurya $20 nkaca ndaziharura mu marundi 20,000 nkavuga ati ibi 20,000 nzobihezagiza umuntu wo mu Burundi, mbwire mubo tuvukana dusanzwe dukorana ibikorwa by'Imana agenda arabe umuntu ashonje ayamuhe nawe ararariye, kuko uwo muntu amaze igihe kinini araratariye ntajya umunyu ntagira iki. Rero mwene data nshuti yanje uzoza uragerageza uvuga uti uyu munsi ngira nisonzeshe, kandi iyo umuntu yisonzesheje hari igihe nyene yumva inzara ukamenga yoja mugabo akavuga ati oya sinjya mpaka uyu munsi uhere, kandi ibyo nateguye ibyo nari gutegura kurya ndabiha uwundi muntu aje. Rero abana b'Imana tuze turagira akigoro niko gukunda Imana n'imitima yacu yose, niko gukunda abagenzi bacu nkuko twikunda twebwe nyene. Kunda umwana wa mukeba wawe nkuko wumva ukunda n'abana bawe. Kunda umwana wa mwene wanyu canke wo mu miryango canke w'umubanyi wawe nkuko ukunda umwana wawe. Reka kwita abana bawe gusa wumve ko ari bo boja kwishuri, kandi abana bawe nawe kandi abana b'umubanyi wawe batariko baraja kwishuri kubera ibyangombwa by'ishuri, kandi wowe urafise amahera ku makonti. Bana b'Imana biragoye mugabo iyumvire, siyo kuvuga ati uzofata abana bose bari mu ibarabara canke baba banyi ngo bagirire neza, ariko hitamo umwana umwe canke babiri bivana n'ubusobozi ufise. Ariko birababaje kuba uba muri etage ufise ibifaranga ku makonti n'amafu, ufise akazi keza akaba ata mwana w'imfubyi canke umuntu w'umukene ugirira neza ngo uhezagire nawe azarashima atari komana warakoze kumba umuntu w'umuvyeyi ankunda andihira amashuri canke anyambika. Ayo mabwirizwa rero murumva ko Yezu yahagaze ko dukunda Imana kuruta byose, twongere dukunda abagenzi bacu nkuko twikunda twebwe nyene. 3:2 havuga ngo nyamwanditsi amubwira ati niko mwigisha uvuze ukuri kwamye. Arashimiye Yezu ko koko Yezu avuze ukuri by'ukuri, ukuri kwamye, yuko Imana ari imwesa kandi ko atayindi iriho atariyo. Bana b'Imana, Imana ni imwesa, Imana ni imwe rudende, ni Imana imwesa. Iyo Mana ari ikubiyemwo ubutatu bweranda, mutima w'Imana n'ijambo ry'Imana, jambo ry'Imana ari we Yezu Kristo. Niyo Mana imwesa. Turabandanya 3:3 kuyikunda n'umutima wose n'ubwenge bwose n'ububasha bwose n'ugukunda mugenzawe nkuko wikunda birutana kure inkuka zose n'imbagwa zose. Aha, aleluya, amen. Avuze ati gukunda Imana yosa no gukunda mugenzi wanje nkuko nikunda jewe nyene, nkuko wikunda wewe nyene, ngo biraruta kure imbagwa zose, biraruta kure imbagwa zose. Imbagwa zose rero muri kiriya gihe zari zambagwa baza gutura Imana, zanka zampene bwa bunuma kubakene bakaza kwiruka inyuma y'ubunuma gufata ubunuma kugura utunuma bakabijana kubihereza umukama. Uyu rero yavuze ati umuntu rero atajanye izo numa n'izo nka n'izo mpene kubitura Imana
ariko akaba yumva mu mutima wiwe ko akunda Imana. Iyo Mana mu kuyikunda agaca bikorera mu gufasha aboro, mu gufasha abana b'imfubyi, mu gukunda abagenzi biwe, ngo biraruta abana b'Imana. Iyo dukontorora iki gihe turimo, mbega yoba byari bimeze nka kera aho abantu batanga inka bagatanga impene, abakene nabo bagatanga utunuma n'ibindi. Ubu tuba tubitanga abana b'Imana. Ndagushimira Yezu. Hari umuririmbyi yaririmbye akaririmbo numvise yaririmbye ngo ndagushimira Mana kuko ntigeze niruka ku numa. Uwo muririmbyi rero urumva ko arashima Imana ko atigeze yiruka ku numa, akavuga ati warampaye igitambo gikomeye kiruta ibindi byose kuko ntigeze niruka ku numa. Ubwo rero dushimira Imana yo yabikuyeho, kuko gufata mu nka zawe inkuza gutambira Imana, kuko kuza gufata utunyoni urinze kugurisha akarima canke urinze gushora ifu y'ibigori canke se amateke cyari kindi kintu. Ariko Yezu, igihe Yezu yari karaganira n'uyu mwanditsi n'aba bafarizayo n'abigishwa, ibyo bari bakibitanga. Mugabo nyuma ibyo byose Yezu abikuraho ari uko abambwe ku musaraba, ntibyasubiriye. Dushimire Yezu rero ko yatwitangiye, tukaba tutatanga impene n'intama n'izo numanye n'ibintu nk'ibyo. Bana b'Imana, ndabasabye, ndazi ko hariho benshi mu nkuka cyane mu babara ngo nigishije ibintu ntakora, ariko jewe n'Imana turabizi na nyeko, ninaba ntabikora Imana izonyibariza, Imana izombaza. Ariko ndakwinginze muntu w'Imana, na cyane cyane ko mwebwe munyumviriza mufise amatelefone, mufise amatelefone, kandi ndashima n'ababyumvisha bagenzi babo badafise amatelefone. Rero ukabuzi ko ata mwana w'imfubyi ufise ufasha kwera. Turi mu minsi mibi, turi mu minsi ya nyuma, bana b'Imana, turi mu gihe k'imperuka. Fasha abagenzi bawe, kunda abagenzi bawe nk'uko wikunda wewe nyene. Ibyo bihuzu ntibazobiguhambana ngo bagiye kubikuzikana. Ibifaranga ufise ntibazobikuzikana. Gira ineza kugira ngo wicire urubanza rwiza mu ijuru, ntuzocirwe urubanza rwo kuja mu muriro udahera, kandi wari ufise ubutunzi mu isi wari gukoresha neza bukakwinjiza mu bwami bw'ijuru. Haleluya, amen. Ubutunzi bufise mu isi urabukoresha neza bukazokwinjiza mu bwami bw'ijuru. Dukunde bagenzi bacu nkuko twikunda twebwe nyene. Ibwirizwa rya mbere, dukunda Imana kuruta byose, twongere dukunde bagenzi bacu, kuko ukunda mugenzi wawe ntushobora gukora amakosa. Haleluya, amen. Turabandanya 34 havuga ngo Yezu abonye ko yishuranye ubwenge amubwira ati nuri kure y'ubwami bw'Imana. Yezu abonye uwo mwanditsi ukuntu afise ubwenge n'ukuntu abyishwanyije neza, amubwira ati nuri kure y'ubwami bw'Imana. Nicyo gituma Yezu iyo witwaye neza mu gusenga canke mu kubaha Imana, arakwiyereka amaso ku yandi, arakuganiriza naho atazokwiyereka amaso ku yandi, azokwiyereka mu ndoto. Urote muganira na Yezu, urote Yezu muvugana canke se Bikira Mariya canke se abamarayika, urote Imana ikwereka n'igihe cyawe cyo kubaho. Ibyo byose Yezu muciriye bugufi, nawe akucira bugufi, akagutetesha, akakwereka byose, akaba ari wakudrivinga mwinosi. Haleluya, amen. Ntawabaye acubahuka kugira ico amubaza, ngo ntawabaye acyubahuka kugira ikindi kintu abaza Yezu, kuko Yezu yabyishuye byose. Urumva rero Yezu abwiye uwo muntu ngo ntari kure y'ubwami bw'ijuru,
rondera Yezu nawe umenye neza ati jewe. Hariho abantu akubwira ati mbega mpfuye sinzi yo. Hari ababa bambwira iyo ndiko ndaganira n'abantu nkababwira ati jewe ndazi igihe cyanje cyo gupfa, ndazi igihe nzopfira ngaha mw'isi. Rega shobora no kudapfa, Yezu akaza gutwara ishengero nkiri muzima, tukaja icyo nzi cyo ndazi sinzosigara. Rero iyo ndiko ndaraba ibintu biriko biraba mw'isi, nkaraba n'igihe cyanje Yezu yanyeretse, birashoboka bikazohuriramo, ariko mumbabarire sinzi ko ariko bizogenda yuko Yezu azoza gutwara ishengero nkiri mu mubiri, canke se icyo nzi gusa nemeza mpagazeko nuko nzi ko nabonye ko Yezu yanyeretse atwara ishengero nanje ndimo, nyimba nari narapfuye, nyimba nari nkiri muzima, gusa nabonye ndi kumwe na Yezu tumurikikuje n'abandi benshi. Ntabwo bari benshi cyane, ariko twari tumukikuje benshi basigaye mw'isi. Nshuti yanje, nipfuza kumenya umubano wawe na Yezu. Nimba ukunda Imana koko, cyangwa ukunda abagenzi bawe, cyangwa uzi neza ko Yezu yoza yokujana, cyangwa wopfa ukazojanwa mu bwami bw'ijuru. Mukama Imana bahezagire cyane. Ikirushirizeho nituze tuburane mu bwami bw'ijuru. Mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data, rya Mwana, rya Mutima Mweranda. Amen. Turagusenga Yezu, turakunda.